Okurugiirira aha banyabuzaare bagizire ngu nyakwitwa akaba agiire omu senta ya Kihomboro omu bwire bw'omwabazyo aine emitwaro nshanju kugura siminti y'okuhunduuza enju ye. Ku yaabaire aziine, yaaza mu Rwakariisaki aharimu abashaija bashatu bajwaire ebijaketi. Maama yaagiiremu nabo baazamu, yaarugamu baarugamu. Nyowe hariho baamuheereza barikuteera puuru, yaakwata yampa 2000, ku yampaire 2000 yaagyenda. Yaagira we yaataaha, baabashaija baagyenda bamuhondeire enyima. Abeebembezi bajumiriire ekikorwa eki kandi ngu kibaire eky'okubanza omu kyaro kya Bubisi. Kyakitakabire omu kicweka kyaitu eki katugambe nka area egi eya Nkaakwa oba obwisiitemu nk'eriba etakareebekiremu beitu kandi obu ryatandika abantu twine okwerarikirira ahabw'okuba omuntu oku araabe atakwatsirwe okozire ekintu eki nainga abantu abakozire ekintu eki ku baraabe batakwatsirwe nikiba nikimanyisa ngu nibaza kugumizamu nibaita abantu. So twine kuba nitukwatanisa tuka encouraginga abantu tukabagambira aine eki arikubaasa kuba naamanya akakigamba ataine kwetiinirira nikwo bwanyima omuntu ogu nainga shi abantu aba abakozire ekikorwa eki bakaitwa bakakwatwa. Nyowe ninteekateeka ngu okwitwa kw'ogwo mukazi kurugiriire aha sente ezo kworeka abantu kandi buri muntu weena orikugira ngu nawe aine sente harimu ab'emitima buri omwe aine omutima gwe so kureeba sente ezo kyaturakitinga abantu abamwitsire so omuntu oraba aine akasente ke waaza omu by'okushemererwa oyegyendesereze akasente ako tiwakaihayo kukworeka buri omwe weena ou waabugana. Obwahati ebikorwa by'okwita abantu omuri Kyegegwa byeyongyeire na munonga aba boda boda eki barikugira ngu kirugiriire aha minyeeto etarikwenda kukora. Omuganda nkaaga abataka b'ekyanga kya Rwakahuka omuri Ntungamo Nyakabirizi Bushenyi bagwerwa akagwa omu kasheeshe k'eriizooba bwanyima y'okushanga omutaka mutaahi waabo agwire omu kiina afiire. Amakuru agaatungwa nigooreka ngu omugyenzi owaashangwa afiire, owaamanywa nka Seriano Tumushabe ow'emyaka 32 naagambwa kuba agwire omu kiina kya fuuta igana ahabwa butandu nari okwitwa. Nansitami aha duuka yangye aho ndiho ndi aha katebe na maneja wa wa Byamukama John aija nangambira ngu bareebaho ejaketi eri aha kiina nibateekateeka kuba haine omuntu agwiremu kandi baringurizayo bareeba hariyo nk'omuntu. Ejaketi egyo baaba nibagimanya nk'eyatuumuka omunda. Nari niwe abe naatimba toyi? Ahu abaire atakutimba toyi, abakozi ba toyi babaire bariho, abakozi ba toyi ab'okugitimba babaire bariho, but we tikumanya ahabw'enki kandi abaire ataine kakwate na toyi ekyamureeta kutugira ngu tumushange omu kiina eki. Ishe w'omugyenzi John Komunda yaagira ngu akahereeruka kuhurizingana n'okureeba omutabani aha Sande. Nibwo yaaruga owangye ngu naaza kwanura omwani omuri aha omuri omushaija ogu ngu atuura naagura omwani gwe. Nayo ni negligence aha rubaju rw'abakama ba ba contractors abarikutimba ekiina kukireka aho kiri open. Kikabaire kisangiire kiine ebintu bigumire kugira ngu omuntu yaaba naahingura atakagwamu. We always tell them as they are constructing such pit latrines because it was 100 feet, you know, it's too long. When you follow there immediately, you lose oxygen and you die. So we are telling the public, as they are constructing, they should actually fence it and cover it very well with the, this strong, um, this strong uh, the wood. Omutumbi gw'omugyenzi gwakyeberwa abashaho aha mwanya ogu nikwo pooriisi kwikiriza abataka kuguziika. Gashakwa Philip Murangira na Abraham Muganzi.